Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Ser, frer Seselwa, bonswar. Ozordi swar, mon pe adres zot dan mon kapasite konman kandida endepandan prezidansyel pour sa eleksyon ki pou ganny fer le 27 Septanm. Mon le konmanse par remersye tou dimoun ki'n resevwar nou devan zot laport e ki'n endorse nou kandidatir par donn nou en sinyatir e osi zot kart idantite. Parey zot konnen, nou'n ganny konfirmen konman kandida ofisyel pour sa eleksyon ki pe vini, nou de, Msye Bernard Port-Louis. Mon le dir zot tou ki'n donn nou en sinyatir, en gran, gran mersi. San zot, nou pa ti pou kapab fer li. Nou le dir zot mersi bokou. Pandan sa dernyen de trwa lannen, annefe, sa sitiasyon in konmans en bon pe letan avan, menm dan bann peryod kot gouvernman avan ti ankor la, nou tou nou konnen ki nou ti'n vin bann sitwayen dezyenm klas, menm trwazyenm klas dan nou pei. Me toultan lopozisyon ti dir pour dir zour zot ganny pouvwar, sa pou sanze. Me malerezman, pandan sa dernyen 5 an, anba en administrasyon LDS e anba direksyon Msye Wavel Ramkalawan konman nou prezidan, nou'n pous pli deryer. Seselwa, an gran kantite, in vin bann sitwayen trwazyenm klas dan zot prop pei. E sa i en sitiasyon ki pa akseptab anba okenn gouvernman. E nou, nou de Bernard, nou pou fer sir ki ler nou ganny eleksyon, nou pou pran Seselwa e tou Seselwa, nou pou fer li vin bann sitwayen premye klas. Bann etranze ki vin Sesel, nou welcome zot. Si zot anvi vin isi, vin travay, e zot annan bann skill ki nou, nou bezwen dan Sesel, definitivman nou pou welcome zot. Me nou pa le aksepte leka kot, apre de trwa an, nou war sa bann dimoun in fini take over, zot pe kontrole, zot pe fer bann biznes ki Seselwa i kapab fer, e nou Seselwa li i ganny pous an aryer. Sa pa akseptab ditou. E i en verite, si mon dir ki si zot al vot pour okenn lezot bann endividi ki ti deza o pouvwar avan, par egzanp US e menm LDS, sa sitiasyon kot Seselwa i bann sitwayen dezyenm klas pou kontinyen. I pa pou arete. E mon'n dir zot, kantite fwa, mon pou kontinyen repete, sa eleksyon ki pe vini la, pouvwar i dan lanmen sak endividi elektora. Si ou ale, ou vote pour zot kontinyen reste dezyenm grad sitwayen dan ou prop pei, ou pou kontinyen. Ou bezwen al vote pour anpes sa. E pour ou vote pour anpes sa, fodre ou vot pour en dimoun ki ou konnen i kapab lager pour Sesel, i kapab lager pour Seselwa, e en dimoun ki determinen pour sanz sa keksoz. Bann dimoun ki'n o pouvwar pour sa dernyen 5 an preske la, e bann lezot avan, i kler ki zot pa'n enterese pour donn Seselwa son pozisyon ki merite dan son sosyete. Anmenmtan, mon'n deza dir e mon a dir ankor, koripsyon i enn nou pli gran problenm dan nou pei. Tou dimoun i plennyen dir lavi i ser dan Sesel e fodre nou rod solisyon. Toultan ki nou pa ankor met koripsyon anba kontrol, nou pou kontinyen ganny sa problenm. Mon fer en lapel avek zot tou pour asize, pour reflesir e regarde pour dir dan tou laspe nou sosyete, dan tou sekter, nou annan en to koripsyon eleve. E sa gouvernman, parey sa gouvernman avan li, in zis pey lip service to corruption. Zot pa'n zanmen e zanmen atak koripsyon a son sours, kot koripsyon i konmanse. E zot, lepep Seselwa, elektora Sesel, zot annan zot en manda, en loportinite pour zot al met en vot kont koripsyon le 27 Septanm. E sa, se pour vot pour en dimoun ki pa'n dan parti o pouvwar pandan sa dernyen 5 an, e osi bann gouvernman ki ti egziste dan lepase. Les mwan eksplik zot en pti pe ki mannyer lanmen LDS e lanmen US osi i anmare ler i vin kot koripsyon. Nou konnen pour dir bann voler ti sorti dan gouvernman presedan, bann gouvernman avan. E nou ti ekspekte ki sa gouvernman ki la o pouvwar ti pou tackle sa sitiasyon. Me non, tou voler i ankor pe marse libreman dan Victoria, pase devan Courtyard, pase devan building Victoria House, kot ACCS i ete, e personn pa pe ganny arete oubyen ganny kestyonnen. E ki'n arive pandan sa dernyen 5 an, preske la, ziska an Oktob, nou'n ganny bann nouvo voler ki dan parti ki o pouvwar. E zot osi zot in donn bal, zot in vol larzan Seselwa, e zot osi zot pou bezwen proteksyon apre eleksyon. Ni US, ni LDS pa pe kapab kontrol koripsyon akoz zot toulede zot annan zot bann dimoun pour proteze. Sel dimoun ki annan sa kapasite pour deal avek sa koripsyon, se nou, e kekfwa bann lezot parti ki pa'n zanmen dan gouvernman. Alor, nou pe dir bann elektora, si zot ale, zot al vot pour LDS oubyen US dan sa prosen eleksyon, se parey zot pe vote pour protez bann dimoun ki'n vol Seselwa pandan sa dernyen kantite lannen, pandan sa dernyen 5 an, e menm pandan sa dernyen 10 an e plis. E parey nou kapab konstate, avan LDS ti antre dan ladministrasyon, ti annan en gouvernman US pour 4 an. E tou levidans i la ki sa gouvernman US ki ti la, anba Prezidan Faure, pa ti adres sa problenm koripsyon. Zot ti reste trankil, business as usual. LDS ti promet. Zot rapel dan Lasanble, deza ganny montre bann gro file ki dir tou lenformasyon i ladan. Me la, pandan sa dernyen 5 an, oli sa bann lenformasyon? Nou'n war tou sort mannev pour anbet sa pep, pour fer krwar sa pep, pour dir zot pou al deal avek bann issues, parey koripsyon, parey lavi ser, parey zot dir, me ki'n arive? Nanryen pa'n ganny fer. E parey nou konnen, marsandiz i ser, lavi in monte, in tous plafon. Travayer ordiner pa pe kapab soule afford tou keksoz ki i bezwen pour li viv. E sa i anmenn nou lo lapey travayer. Mwan, konman en zonm ki dan linyon pandan sa dernyen 4 an, bokou travayer in vin ver mwan. Mon'n nobou konstate ki Seselwa an grann mazorite, travayer Seselwa an grann mazorite pa byen ganny peye. Zot lapey i pa kapab aste tou keksoz oubyen pey tou keksoz ki zot bezwen. Mon pa pe dir ou vwayaze Abu Dhabi oubyen Dubai. Mon pe dir ou isi, pour zot afford zot rent, pour zot afford zot elektrisite, pour zot afford zot delo, pour zot afford zot internet, e menm pour met manze lo latab zot fanmir, en kantite dimoun i ganny difikilte. Nou'n osi dekouver pour dir mazorite travayer Seselwa dan Sesel pa gannyen plis ki 10 000 roupi. Nou'n zwenn en kantite teachers, menm nurse, e lezot dimoun ki travay en kantite, ki'n travay pour 35 an, pour 20 an, pour 25 an. Sa bann dimoun pa nobou ganny 10 000 roupi par mwan. Sa, nou, nou de Bernard, nou war li konman en krim kont sa pep. En teacher in particular, sa en legzanp ki nou donn zot. I dir nou li'n travay 15 an konman en teacher dan lekol Beau Vallon. E ozordi, sa madanm pa ganny li 10 000 roupi. En lot teacher ankor, in travay 35 an, in fer son diploma in advanced teaching. Sa madanm i ganny zis 13 000 roupi. E si mon pou donn zot legzanp, mon pou la ziska demen bomaten. E tou sa bann dimoun ki pe ekout mwan aswar, i konnen ki mon pe koze. E nou, nou pou bezwen fer sir ki apre le 27 Septanm, travayer pou bezwen ganny en living wage. Nou pa krwar pour dir okenn travayer dan Sesel, la kot pri lavi i ete, i kapab ou ganny mwens ki 10 000 roupi. Nou bezwen konmans tou dimoun minimum lo en 10 000 roupi. Sirtou bann travayer gouvernman, akoz zot i pli fasil pour zot ganny en ogmantasyon saler. Me sekter prive osi i bezwen ganny asiste pour zot osi kapab pey zot bann travayer lo en konmansman saler 10 000 roupi. E sa se louvraz gouvernman pour fer sir i aziste bann regleman taks pour ed bann pti biznes kapab pey son travayer byen. Nou konstate osi ki i annan en problenm avek nou sistenm taks. Gro biznes i pey taks lo profi. E zot, parey nou konnen, zot kapab pey gro gro accountant en kantite larzan pour aranz zot liv deklarasyon taks. Me par kont, bann pti biznes, zot pey taks lo reveni. E sa i met zot a en dezavantaz total e i fer ki annan de ler, menm si zot anvi donn zot travayer en logmantasyon saler, zot pa kapab, akoz zot pe ganny takse lo reveni. Nou gouvernman pou sanze sa. Nou pou rod en tax system ki pli balanse e ki dan lavantaz tou biznes, pa zis gro biznes. E sa pou fer ki li a ed bann pti biznes pou pey zot travayer pli byen. E gouvernman osi, kot bann pti biznes pe vreman struggle, e zot pa kapab afford, dizon, en lapey 10 000 roupi minimum, gouvernman li osi bezwen antre pour regarde ki mannyer i pou asiste. I annan en kantite fason ki sa i kapab ganny fer, e sa pou bezwen ganny etidye pour regarde ki mannyer nou pou ed bann pti biznes pour zot osi kapab donn zot travayer en living wage, parey nou pe apel sa ki nou pe entrodwir. Mon'n koz bokou lo ogmantasyon lapey, lo ki mannyer nou pou adjust nou bann zafer pansyon. Me en keksoz ki sa bann dimoun ki o pouvwar pou dir, kot pou ganny larzan? Sa zot gran kestyon, ler ou demann zot pour aranz saler bann dimoun ki ganny en pe peye en pe mwens. Me larzan pour ganny palto, larzan ledan, larzan pour pey rent, Zot prop lakaz ki zot reste ladan, ki zot pa dwa en sou, 25 000 roupi par mwan, zot ti war. Me ler i ariv pour donn en larzan malere, oubyen en dimoun ki dan lanplwa, me ki pa pe ganny peye byen, la zot demande kot pou ganny larzan. Mwan, mon ava eksplik zot kot pou ganny larzan. I annan en kantite larzan ki la, ki pase dan nou lekonomi, ouswa ki sipoze la, me pa la, ki sa gouvernman pa fer nanryen, i soutir sa bann dimoun ki pe fer sa bann practice. Mon premye legzanp, se nou tourism earning. Nou tourism earning se reveni ki nou gannyen atraver nou lendistri touris. Nou konstate avek bann sif ki nou tande e ki nou rode, ki preske 40 a 50 poursan nou reveni touris pa antre dan pei. Sirtou, sirtou bann gran lotel ki apartyen a bann Arab. Tou zot larzan, preske tou, i ganny gard deor aletranze. Ler viziter pe vini ki bookte dan zot lotel, zot annan en lazans deor par la ki fer sa booking, larzan i ganny peye e larzan i al dan zot kont. Dan nenport pei ki zot kont i ete. Si Abu Dhabi, si Dubai, si Langleter, si Lafrans, sa bann larzan i ganny peye laba e sa bann larzan pa ganny anmennen dan nou sistenm banker kot nou kapab pran nou taks e pran nou VAT. Sa i ki fer ki nou perdi de milyon e de milyon dolar tou le lannen. Sa gouvernman ki la, ler i ti dan lopozisyon, i ti dir ki ler i vin o pouvwar, i ti pou al rode sa bann larzan. Me malerezman, zot in vin pli byen avek Arab ki zot byen avek zot fanmir, e zot les keksoz parey in ete. La en landrwa kot nou kapab al anmas en ta milyon dolar pour ed Sesel, ed bann dimoun ki mwan fortinen, e osi ed bann dimoun ki pa ganny en bon lapey. Dezyenmman, kot i annan en kantite larzan osi ki nou'n les ale, se dan nou lendistri lapes. Konmela e pour en bon pe letan, nou pwason dan nou lendistri ton pe ganny vann a en pri bon marse. E nou, konman en pei, nou pe perdi en kantite, en kantite reveni. LDS, ler i ti dan lopozisyon, avek en mazorite dan Lasanble, ti dir ki zot pa pou aprouv sa dernyen agreement avek Linyon Eropeen. Me malerezman, zot ti apre sanz zot lide e aksepte sa, e dir ki ler zot pou vin o pouvwar, zot pou renegosye. E nou tou nou konnen ki'n arive. Ler zot in ganny pouvwar, zot in dir zot pa kapab renegosye e nou pou kontinyen avek sa kontra ki ti'n ganny sinyen anba gouvernman US. La sa kontra pe vini pour renewal lafen lannen la. Nou le ki eleksyon i ganny fer avan sa kontra i ganny renegosye. Akoz nou, nou bezwen vann nou ton avek sa bann dimoun sa pei ki pare pour pey nou en pri ki valer nou ton. E la osi, i annan en kantite milyon ki nou pe perdi lo valer nou ton. En lot landrwa osi kot nou kapab ganny reveni, se dan nou offshore sector, kot bann tranzaksyon cryptocurrency i pase toulezour. Nou pe koz bilyon de bilyon tou le mwan. Sote 60, 80 bilyon dolar worth of crypto ki pase. Me malerezman, nou gouvernman pa'n war li neseser pour li enpoz en taks lo sak tranzaksyon ki pase. Menm en taks 1%. Si en taks 1% i ganny enpoze lo sak tranzaksyon, Nou, konman en pti pei Sesel, nou pa ti pou konnen ki nou pou fer ek larzan. Menm half a percent ti kapab ganny enpoze. Me sa gouvernman ki ti dir pou sanz sa sitiasyon, in asize la preski 5 an, li osi pa'n fer nanryen. Nou ti a kontan zot vin eksplike akoz zot in les sa sitiasyon koumsa e pa fer nanryen. Me nou, ler nou form par en gouvernman, nou pou fer sir ki taks i ganny kolekte lo sa bann tranzaksyon, akoz sa bann keksoz pe ganny fer dan nou offshore jurisdiction. E nou pa kapab zis asize e reste trankil ler nou pep i bezwen lakaz, ler nou pep i bezwen logmantasyon saler, ler nou pep i bezwen en pli bon sistenm ledikasyon, ler nou pep i bezwen en pli bon sistenm lasante. Akoz parey zot konnen, tou keksoz pou amelyore, pou vin meyer, nou bezwen larzan. Nou, nou pa kapab kontinyen soutir etranze fer biznes atraver Sesel e pa pey taks ki zot merit peye dan nou lendistri touris epi dan nou offshore sector. Apre, i annan bann larzan osi kot nou kapab anmase dan taks, kot nou les serten gro businessmen get away with murder kot i konsern pey zot taks. Annan en kantite keksoz ankor ki nou, nou konnen, ki kekfwa nou pa kapab pronons li la pour le moman, akoz ler ou pe al tyonbo voler, ou pa kapab alert li pour dir ou pe vini. E sa ki nou tenir en pti pe, nou annan en kantite lenformasyon, sirtou lo bann konpannyen konstriksyon ki pe fer en ta sik mardaz later e ki ganny soutire avek sa gouvernman. Zot ti ganny soutire avan, ti dir zot pou ganny deal avek la, me malerezman, sa keksoz in kontinyen, i pa'n sanze. Me nou, nou pe dir zot, zot bezwen vote. Zot bezwen vote pour sa sitiasyon al sanze. Akoz si zot met bann menm dimoun ki o pouvwar la, nanryen pa pou sanze. Si zot retourn sa bann boug ki ti la avan, nanryen pa pou sanze. Akoz zot osi, zot ti dan pos sa bann gro businessmen ki fer ki ozordi nou war kou lavi i a en nivo eleve. Malerezman, nou annan zis en peryod letan kot nou kapab adres zot, me nou bezwen termin la pour le moman. I annan ankor bokou pour nou dir zot, e nou donn zot randevou dan nou prosenn PPB, kot nou pou koz lo plis sitiasyon, lo ki mannyer nou kapab al rod larzan vole. I annan de milyon e de bilyon ki'n ganny vole, ki pe ganny bann boug pe asiz lo la ater la. E sa bann boug i konnen lekel zot. E nou pou bezwen al rod larzan Seselwa pour fer retourn dan Labank Santral kot nou dimoun i a benefisye lo la. E sa zot pou ganny sa dan nou prosenn PPB. Mersi bokou e bonswar. Toulezour zot konplent, zot a pe dir ek mwan, zot pa satisfe. Mwan, mon debout tre for e tre fyer pour mwan debout akote Ralph Volcere, al son vis prezidan. Li menm li sa kandida prezidansyel ki pou anmenn bokou prosperite, ki pou anmenn bokou lape dan sa pei ki nou bezwen. Li menm li sa kandida prezidansyel ki pou kapab anmenn linite dan sa pei. Mon pe demann zot pour vot pour Ralph Volcere, akoz li menm li, pli meyer kandida prezidansyel ki nou annan dan sa eleksyon le 27 Septanm. Mersi. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon.